Sorry ne, ni hati bukan puskesmas yang ngana cuma datang pas ada luka. Sorry ne, ini hati bukang balai desa yang ngana cuma datang pas ada masalah. Sorry ne, tapi hati ini bukang sama deng keset. Biar ngana so injang-injang, tetap tertulis welcome. Sorry ne, tapi hati ini bukang ampas kalapa yang ngana ramas kong iko buang.